Esta es la segunda parte de, bueno, ya sabéis, la segunda parte de hacer un mecanismo. Bueno, el mecanismo de hoy no es un mecanismo, es para decorar. Es como una fogatita, una especie de lucecita, y así es. Puse fogatas abajo. Estos son los materiales. Menos la palanca y esto. La verdad es muy... Les voy a enseñar un poquito. Bueno, es así, miren. Después ponemos 3 antorchas. Y que arriba, ya, que arriba, me faltó algo, espérense. ¿Cómo estaría eso? Espérense. Listo. Ponemos abajo. Acá ponemos una fogata. La tapamos. Redstone no, pero también lo podemos cubrir y se va volando. Pero le debemos poner como un techecito como el otro. Y es así el mecanismo. No. Así era. Así los ponen arriba y ven como lucecitas. Y así es el mecanismo. Bueno, siguiente. Bueno, la verdad no he hecho muchos construcciones este videito, pero le voy a enseñar esto. Si ustedes ya sabían, pues lo siento. Es como que poner una musiquita. Pero bueno, así que fue ese video. El video de hoy. Espero que les haya gustado un montonazo. Y espero que denle like si quieren más construcciones de Minecraft. Adiós.